Lam sogono joto na haini hai ani ketal video o hingke tini hingke 11 Februari hingke mo hingke andol oporna paisok paijak ani pandang na sekang no bokhe hingke khana hingke chala ninglai 12 tarik tini hingke 11 tarik bono ang sekang nung hoka phaji hinai hingke bo phaikya hingke sari ko sokoi hingke tako hor wngkha mairok tei pellet rok hingke botabo ano facial khairina hinai facial khaina nai tongo horono nogono bo parlour ang parlour khaijakna hinjangmani bono mana khaio ang khlai rwan hinai bo parlour bo kisa misa srungjak hingka hingke tini hingke 12 tarik tini hingke mai tuknai serai ko mai tukjak hinai ko tini tuknai hinai bono nai tonglai tabo ayajak rong tongnai omorok naiajak nana song yang daran besar aku masak kena tonglai ano de nai tongdi oro bosira nok kesirebe mairum bosta dajak mai bosta dajak mairum ya sorry mai bosta dajak kwbangma nanani nogo bejak se randok hingke bajagan tuknai hinai ama hinung kainki bajagan tuklai nai tongo tabo hingke hekono tongiri nai tongdi paisa tabo hingke oporna puila video khaitongmani tabo hingke daran bisla khaitongo ano bibi mai sakrak hinai hinai to tamono nai tongdi an video no paisa ke paisa tugui paikha taka tuisa 3 bar ma khlai hinai khala tonglai yango hingke tei tangnai rok hingke yang joton tongo pisong rok sinogoran pisong rok hingke jethi tongo jethi ya sorry masaki sunta murani tongo hingke ama amsungta tei nyok ni borok rok hingke bai tukna hinai tonglaio tabo ke ko pora rok ma suyubni haino yagrong siri tongjak sunyari ngerok haike ri rogo takna rongdi hinai ri rok ma takti rok haile rongga si pajak pe tamda rok lai moni lai tonglai jangke kota ke waitana lai lekha din chala ninglai dinan tan nai hinai tan nai tongo omong kita ang nai nia ni mana ya andol oporna bono video khaiti hika kan mobile na oine nai tongdian video no soyasa kaila bari ma hingke to balogoi thangka happen nong bwskango ang video to phaibi jagya ko ang himalai an bo samai kere aboni bagai amo video rok edit khaisika aboni bagai hingke mota je tau tinor nugui tongmani ang video amoro bai hingke ang je kalbari ni video reception video ro nai hinai tongo amorok kai hingke to je kalbari ni bai reception ni video kai hingke to videographer ro dadin manjak pandri jaya ko bisa khalogoi na singui tonglai di dati na to hini nang bwskango suno nai tongdi video paisa tabo hingke to horongkha ai jorok khaine churi kandana hinai phailakha yang kisong pisong moisong mami song asukla jagano guri wine basa camera kali ya bai song tongo hingke abo bakati tuking saka yang keto kongraing jagang tusukmani hani bagani ri hain totras phani matang juku tungkhe takrano
hingke sigla jibon ses tinse mito suri rok kandi rijaka o suri kan puro markhini yak sasoka amsike chikon manjaka ani yak kisa kwrak suri chikon gesa geta kosto ke ma da suka ya sangke berarti sagai tengkata ya sabtu kosto suka ta pai purung kai kata tin pai mani amse andani ya kasha butak chikon khamsa ka nanya chota ai zero mis mili liana nanya chota khasuka yak yang ando logo khajak pai sana to pai malian jangan dak ko kama busy tomon bagai baksa sokpalia baksa to sokpaja hingke oro khub kabiya hine control khainai mani tau je churi kanri tona aya nana wahai podore porke kawi phuno kahiya pra hane ayang thangni kesan mandumo thangni se kawi ma tongo shu bui be hinjak sa pi sango bai takabi hine jan gana asu jona pi indo bai khanya tong buri rok ba bijini yo nok ya karene onyo kesa kata nokoma thango tal hake asai ma hajima tongo anti hike rei rok jaka hingke Kia tahu kita ko kanan surung kang nong na saman tajingo kang tabo orang ni khasina hingke tini na ani video wo zarte yang sila jo ang pai kuno video robo khanya jake omo bo an dola pod na bo je khlai remani ke omo sungno tata bye bye tin bagai